Matebele ntse ke heletse be kokomele qhekule ya bua le ya wamana. O go honna le nao di dimaka le ya makatsa fela ha le kgaotse ho re shebisa ka mahlo a batho. Le mahlabisa dihlong ke tso di boshokga le kgaba ka bobodu setloholo le ya tlontlolla. Nnete sa le monongwa ha bophelo ha e sa le bapeleng ba mengwaha kgolo. Le ilelwa ke ditoro pono di kgenathetse makgabunyane le aparetswe ke sefifi. Ngwana ka luna e feme le motameneng kapa botjhabo monate ha o le legwa le dishwalane ebile ho gojaletswa sebeng. Kgathele kgelusitswe ke ngwa badimo a pholla dimatshwala a sisinya hlooho ha go thakeleng. Ke mo arabile ka hore re inele matsoho metsing ha e le moo bona re lahlehile. Ho ka re a leka ebe re fosa ha re le ho kae motho e moholo. Nneteng le rona re fihla fatshe le senyehile le lona ha le ya ba le nnete ho rona. Bona ka jeno ke rona bana re ahlolelwa bokgopo ba ba seng ba re siile. Le tsela ha di tsejwe nkabe ke botsa ba pele pejana fela boholo bo se bo ithobaletse. Etswe ke bona ba fatsheng la phomolo ba tsebang boholo ka tsa bophelo ho feta rona ba shweleng re phela. Mao ba ke ngoletse mofule ngolo phephetshwana se mefophodi meokgo. Ke lekile ho mo qekisa hore a tsowe re tsoseletsong ke re tla thola phomolo mohlomong mme ya e tla tswalwa botjha. O ile a re kwa bosa nkimela ntese ke ithoballe. Na tsa mo re ha di nang hopotsa mohlang ke go ho wena mme wa kula. Ke o furalla o tshwenyehile pelo ya ka e thojwa tshwabo ka $, tjhelete e tataisa taba. E etela moqoqo pele re bonya re dikgosa mapana ke ka meno a Gauta. Meswa e tswala meswana re apola re apesa. A esa masiu ke tsoa diphateng le monna wa motho pelo e sa morate. A mabe ha bolele fela hoja ho ya ka nna setshoa. Nkabe ko kwala mahlo o se bone mathata a fetang ana. Ho ile ke ha tswa ditsokotsano ha fela medidietsana ha baithuti ba botsa mojare wa ditshito hore nang kgobo sa ho rutela ho dula tlasa meriti ya difata ke joko e jarwang ke ngwana a petuweng ke ya jwang mosadi. Ba re ho wena ya sa bonweng katleho ho kganye ya balonya na ke hobane ntsatsi le dikella badumedi ba le metapo diretheng. Ya ngala mankgo ya lahla sekhwama ngaka ya Mosotho. E re taola di boele metsing masola a tumelo ntweng a se a sa fella. Mengolo ya matlapa e le go thotaelo tsa bagwa di se di fosuye boholo. Le bofutsana ha botse thusi modimo bophelo bo a tshwana le toronko a se le haela motho. Kaofela re ba fito ho tsona tsohle re ithuta ka diphoso. Qhekula phahama la re ho nna setshoa. Kgalala ya dikgwapuso ha e sale le matsohong a hao ngwana wa Rantsho. Fela tlala e iphethotse selallo sa dikgutsana se tla pudalwa ka pelo tse bonyofa fahlao tse meokgo. Le semakale ha e le moo le di bona di nyeka malwala. Mahoramela ha le sa hlompha badimo semelo tlhelolelo ba go rapela pula. Maotla o a busa le khumamela tsa mafifi ntata gona mahodimong le hopola se le hema ka maqeba.